Salbrumno lahar patiwi sak derlaimani chomung se kwrwikha. Salbrumno kwrwngsa kwrwngsa lahar patiwi langma chona choi tongo, yathek chonai choi tongo, yak chonai bokhorok phatinai wngwi wngwi tongo. Haino hai belai kheno hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o Tiprasa sikla khoroksa thwinai thangna o choba khlaijak. Bokhorok phatijak, sak kukjak, thwi yor riring wngjak. Patimung Bishramganj Poddonagar amchaio. Tiprasa sikla khoroksa belai kheno hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o sak sakno lahar patikha. Mung Tuton Debbarma, umor 20, nok Twijilik kamio. Sawi mankha, bo sak sakno belai hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o sak sakno lahar patikha, tabuk bokhorok phatijak, thwi yorjak. Koktwma manwi patima thaio phaisubaikha Bishramganj ni hor bwtharnai brindia rok. Sak derajak Tuton Debbarma no khosawi loge loge no twlangwi thangkha Bishramganj ni sakham nogo, phiyaba sak belai chut kwlaijakni bagwi loge loge no GB sakham nogo refer khlai rwjakha. Nai naidi chini mangpili o. পদ্মনীনগর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা গিয়া দেখলাম একটা লোক পড়ে রয়েছে, কিন্তু কেমনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এটা কেউ কইতারা না। আমরা গিয়াও গাড়িও পাইছি না, বাইকও পাইছি না, রাস্তাত এই রক্ত মাখা অবস্থায় পড়ে রয়েছে। তো আমরা এই রেস্কিউ করে লই আইছি, এখন বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে আইনা। তার কোনো নাম সাম পাওয়া গেছে? হ্যাঁ। তার নাম হলো সুতন মিয়া। সুতন। হ্যাঁ, সুতন দেববর্মা। সুতন দেববর্মা। হ্যাঁ। তেমনি যে, তে কেমনে সেটা কি কইতে আছে না? না, এটা কইতে আছে। এখন কোন জায়গা আনছে তারা? এখন বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে। আপনারা কোন সার্ভিসে? বিশ্রামগঞ্জ fire service. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.